Konsellu Imprensa atribui karteira profisionál ba jornalista na'in 18 iha Salaun Delta Nova Dili. Kinta-feira semana ne'e, loron 22 fulan Dezembru tinan ne'e, Konsellu Imprensa atribui kadeiras profisionál ba jornalista na'in 18 iha Salaun Delta Nova Dili. Prezidente KI interinu Francisco Simões Belo hateten, kadeiras profisionál ne'ebé jornalista sira hetan signifika importante iha knaar jornalista. Ita-boot sira simu, labele, la folin, wainhira karteira profisionál ne'e rai ne'e iha imi-nia mala laran, iha imi-nia karteira laran. Karteira profisionál, imi simu folin liu, wainhira imi hatudu iha imi-nia aktu, imi-nia atitude jornalístiku. Hatudu imi-nia kualidade jornalístiku, iha imi-nia produtu jornalístiku. Ida-ne'e mak fó valór ba karteira profisionál, no fali fó valór ba imi-nia títulu profisionál hanesan jornalista. Iha fatin hanesan, jornalista Televizaun Timor-Leste, Rosa Prega, reprezentante jornalista sira, agradese ba Konsellu Imprensa ne'ebé atribui ona kadeiras profisionál. Agradese mós ba formadór sira ne'ebé fasilita ona aumenta koñesimentu hodi hakbiit profisionalizmu. Di'ak, iha ne'e ha'u reprezenta kolega jornalista na'in 18 ne'ebé mai durante ne'e ami tuir formasaun ka kolókiu iha Konsellu Imprensa. Hakarak atu ami agradese wa'in ba oportunidade ne'ebé mai durante ne'e oferese ba ami husi Konsellu Imprensa, i no mós formadór sira ne'ebé mai durante ne'e forma ona ami ka hanorin ami iha formasaun ne'ebé mai iha. I husi kolókiu ne'e ajuda tebes ami, oinsá atu bele forma ami nu'udar jornalista. Reportajen Sabina Sansa, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.